Mbhotani mzikantu mzikaphalo, Ubuntu Learning Hub uyabulisa. Umdakasholo wakwaNozulu uyabulisa, uNozangolundi unococobela uyabulisa, uMaduna unokhala uyabulisa, uJwarha umtika. Ndilapha nakwakunye nani, sihamba sithatha ke izinto ezibekwayo ngabantu. Umzekelo, uba une-festival okanye ukuba mhlawumbi unevenkile ofuna ivele, ukuba mhlawumbi unemoto yakho osandoyithenga ufuna abantu bakhwele, okanye ufuna mhlawumbi ukuba ne-brand ethile ofuna ukuyibonisa ebantwini, sikhona nathi ukuze abantu bafunde into yokubana zeziphi into ezikhoyo ngaphakathi nangasecaleni kwabo. Namhlanje ke sizawuthetha into ethi iKwantu Arts Festival. Yintoni iKwantu Arts Festival? IKwantu Arts Festival ngumnyhadala omkhulu obanjelwa kuGatyane eVovayisi eMlomonyoko. Atsho amadoda amadala, batsho abantu abadala. Ulo mnyhadala ubanjelwa eWillowvale, elinye igama laphaya kwiphondo leMpuma Koloni mfondini. Lo mnyhadala ujolise ekuvuseleleni, ekugcineni nasekukhuseleni amasiko nezithethe zesintu, ingakumbi ezamaXhosa. Yindawo apho ubunye, uxolo kunye ubuntu bubhiyozelwa khona ngemibala eqaqambileyo yenkcubeko. Injongo ephambili yalo mnyhadala kukunika iqonga amagcisa, imbongi, iimvumi, iinkxentsi mfondini neengcali zamasiko ukuba zibonise iziphiwo zazo ngelixa sifunda singabantu abatsha, sifunda singabantu abadala, sifunda ngemveli yalo. Kule nyaka ke umnyhadala ugxininise kakhulu ekubuyiseni isidima somntu omnyama nokuzingca ngemvelaphi yakhe. IKwantu 9th Annual Arts Festival ebanjelwe eMbhashe kuGatyane eWillowvale. Injongo yalo mnyhadala kukunika iqonga kumagcisa njengoba besenditshilo. Lo mnyhadala uba ngumsitho weentsuku ezininzi, uquka imiboniso eyahlukeneyo ukusukela kumculo, umxhentso, ukutya kwemveli ukuya kwingxoxo malunga nenkcubeko, masiko nezithethe, kude kuvakashele iikumkani ziyokubona lo mnyhadala. Abantwana benkciyo babheshuze emfondini bosonwabisa. Uvulekile kubo bonke abantu abadala nakulutsha ukuba beze kufunda, bezokonwaba. Kwaye ke lo mnyhadala bathi ayingomnyhadala oveza kuphela imixhentso, kuyadlalwa nebhola, kuyahayikhwa, kuyaphindwa futhi kubalekwe kulo mnyhadala, kuyaphindwa futhi konwatywe kulo mnyhadala. Zininzi, anozigqiba. Kwantu Annual Arts Festival. Bye bye.